Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Kita berada dalam majlis pembacaan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sebaik-baik perkataan setelah firman Allah Subhanahu wa taala, sumber yang kedua di dalam segala urusan agama setelah Al-Quranul Karim adalah hadis dan sunnah Rasulullah. Nadharallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha farubba muballighin aw amin sami'. Baginda bersabda, semoga Allah memberikan cahaya kepada wajah seseorang yang mendengarkan perkataan saya dan memahaminya, lalu menyampaikan kepada orang lain. Terkadang yang menerima penyampaian lebih memahami daripada yang menyampaikan. Hadis ini adalah doa daripada Nabi kepada mereka yang mengkaji, mendalami hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Moga-moga majlis kita adalah majlis yang menjadi sebab kita diberi cahaya pada wajah kita di dunia dan juga di akhirat dengan membaca hadis Nabi Muhammad, dan semoga Allah memberikan pemahaman kepada kita dan berazam untuk menyampaikan kepada orang lain, paling tidak kepada ahli keluarga kita sendiri. Amin, amin, amin. Hadis yang ke-9. An Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kana yaqul Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afaf wal-ghina. Rawahu Muslim. Dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu katanya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu petunjuk, takwa, rasa hormat menjaga diri, dan kekayaan. Hadis riwayat Imam Muslim. Perawi hadis ini seorang sahabat bernama Abdullah ibnu Mas'ud, merupakan salah seorang daripada 4 orang yang bernama Abdullah yang terkemuka dalam ilmunya, yaitu Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Amr, dan Abdullah bin Mas'ud. Keempat-empat ini namanya Abdullah, sahabat Nabi, dan ada lagi nama-nama Abdullah yang lain, tetapi 4 orang ini dikenali dengan keilmuannya. Sahabat Nabi dalam peringkat keilmuan tidak sama, walaupun mereka sama-sama hidup di zaman baginda Rasulullah. Ada yang dikenali dengan ilmunya, ada yang dikenali dengan kedermawanannya, ada yang dikenali dengan keberaniannya, ada yang dikenali dengan macam-macam kemahiran dan kelebihan yang Allah beri kepada mereka. Abdullah bin Mas'ud, seorang pengembala kambing yang hidup daripada keluarga miskin, bekerja mencari nafkah dengan mengembala kambing. Sehingga satu hari ketika beliau sedang mengembala kambing, didatangi oleh Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar, dan Nabi meminta kepada Abdullah bin Mas'ud agar supaya memberikan minuman susu daripada kambingnya. Abdullah bin Mas'ud mengatakan, saya hanya pemegang amanah, yakni bukan saya punya kambing ini. Saya tak ada hak untuk memberikan susu daripada kambing tersebut. Di sini kita mengetahui bahawa di zaman jahiliyah, masa itu Abdullah bin Mas'ud belum lagi masuk Islam. Di zaman jahiliyah pun pada waktu itu masih terdapat baki atau sisa-sisa akhlak yang masih terpelihara kepada sebahagian orang, yaitu sifat amanah untuk tidak memberikan kepada orang lain apa yang bukan menjadi miliknya. Abdullah bin Mas'ud
ketika itu salah seorang daripada yang amanah, walaupun belum memeluk Islam lagi pada ketika itu, tidak mahu memberikan kepada Rasulullah susu daripada kambing yang bukan miliknya. Maka baginda Rasulullah mengatakan, berikanlah kepada aku kambing yang tak bersusu, supaya aku boleh minum susu dan tidak mengambil daripada hak orang lain. Karena kalau kambing sudah ada susu, diambil susunya, hanya ambil hak orang lah. Tapi ini kambing yang tak bersusu. Abdullah bin Mas'ud pun juga, kalau dah kambing tak bersusu, apa nak diambil daripada kambing itu? Katanya tak ada apa yang akan diambil karena tak ada susu pada kambing itu. Katanya silahkan saja. Maka diambillah salah satu kambing betina yang tak bersusu, ditepuk oleh Nabi SAW, mengembang dan diperah susu itu. Dan hal ini disaksikan oleh Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Itulah yang menjadi sebab, salah satu sebab Abdullah bin Mas'ud memeluk agama Islam. Abdullah bin Mas'ud setelah memeluk agama Islam menjadi khadim atau pembantu kepada baginda Rasulullah, menghabiskan waktunya untuk khidmat dengan baginda Rasulullah. Beliau dikenali sebagai pemegang siwaknya Nabi. Beliau dikenali sebagai pemegang tongkatnya Nabi. Beliau dikenali sebagai pemegang seliparnya Nabi. Bila masuk ke satu kawasan baginda Rasulullah, masjid atau tempat-tempat yang lain yang mesti melepaskan selipar, maka yang menjaga seliparnya adalah Abdullah bin Mas'ud. Dan diletakkan selipar itu di lengannya. Jadi selipar Nabi dimasukkan dalam lengannya Abdullah bin Mas'ud. Dan beliau salah seorang sahabat yang dikenali dengan kerendahan pada tubuh badannya. Tubuh badannya tidak seperti sahabat-sahabat yang lain yang gagah, memiliki kekuatan. Tapi Abdullah bin Mas'ud, tubuh badannya itu rendah, sangat rendah sekali. Jadi tidak seperti normalnya para sahabat yang lain. Akan tetapi kerendahan tubuh badan dan kekurangan yang ada pada fisikal seseorang bukan menjadi sebab hina dan rendahnya orang itu. Karena kemuliaan seseorang bukan dilihat pada wajahnya, pada pangkatnya, pada kedudukannya, akan tetapi dilihat kepada ibadah dan muamalahnya serta akhlaknya dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, memberitahukan tentang status manusia, bahwasanya manusia ini daripada Adam, maka tak ada siapa yang dibezakan. Mau berbangsa apa, mau berbahasa apa, mau berketurunan daripada kabilah apa, semua adalah daripada Adam. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, ittaqullaha, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan kamu daripada satu dan menjadikan daripada satu ini pasangannya, yaitu Siti Hawa daripada Adam, dan dijadikan daripada Adam Siti Hawa. Kemudian lahirlah daripada kedua-dua keturunan yang banyak. Inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Bertakwalah kepada Allah yang menciptakan kamu daripada laki-laki dan perempuan, Adam dan juga Hawa. Hawa pun dicipta daripada Adam. Bermakna semua daripada Nabi Adam, termasuk Hawa pun juga. Dan dijadikan daripada keduanya qabail, kabilah-kabilah, wak-wak, bangsa-bangsa. Munculnya kabilah, munculnya bangsa, munculnya family name adalah muncul kemudian. Tapi hakikatnya semua adalah daripada Adam. Kemudian tujuan kepelbagaian ini dengan berbagai puak kabilah lita'arafu, untuk saling kenal mengenali. Inna akramakum indallahi atqakum, yang termulia di antara kamu adalah yang bertakwa kepada Allah. Di saat Abdullah bin Mas'ud yang dilihat tubuh badannya itu rendah, dan pernah satu hari ketika menaiki atau memanjat pokok dan betisnya dinampak setelah kena hembusan angin akan kainnya, sehingga dinampak betis kecil
Abdullah bin Mas'ud. Maka sahabat pun ketawa melihat betis kecil Abdullah bin Mas'ud. Maka Nabi bersabda, adakah kamu ketawa karena melihat kecilnya betis Abdullah bin Mas'ud? Sesungguhnya betis itu lebih berat di sisi Allah daripada gunung Uhud. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk kita belajar tidak merendahkan orang karena fisikalnya atau karena bahasanya, karena wajahnya atau apapun juga, belajarlah untuk menghormati orang siapapun ia, apapun bentuknya, karena kemuliaan bukan apa yang kita nilai, tapi apa yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan hadis. Katanya dalam hadis ini beliau mendengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doa. Doa ini menempati jantung pada setiap ibadah. Tiada sempurna pada ibadah kalau tiada doa pada ibadah itu. Oleh sebab itu setiap ibadah yang dilakukan mesti akan diiringi dengan doa. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail setelah membangun Ka'bah selesai, Rabbana taqabbal minna, ya Allah terimalah daripada kami, yakni usaha membangun Ka'bah. Berdoa setelah beribadah membangun Ka'bah. Kemudian di dalam salat kita pun juga berdoa, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah berilah kami petunjuk jalan yang lurus. Di dalam kita berpuasa, saat berbuka, maka kita pun juga berdoa kepada Allah agar supaya ibadah kita itu diterima oleh Allah. Di saat kita melakukan ibadah zakat, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa shalli 'alaihim." Wahai Rasulullah Muhammad, khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli 'alaihim. Ambillah harta zakat untuk mensucikan dan membersihkan kepada mereka dan doakan mereka yang mengeluarkan zakat. Di dalam ibadah korban, Nabi berkorban, ya Allah terimalah ibadah korban aku ini. Jadi pada setiap ibadah itu tidak boleh terlepas daripada doa. Oleh sebab itu dikatakan ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu otak kepada ibadah. Intipati daripada ibadah itu adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun ibadah yang kita lakukan, berdoalah agar supaya amal ibadah kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu menjadi satu kebiasaan yang baik dalam majlis-majlis kita ini, bila selesai daripada satu ibadah, katanya taqabbalallahu minkum minna wa minkum. Itu pun bahagian daripada doa, memohon agar supaya ibadah yang dilakukan itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa ini sebagai tanda humble-nya seseorang, tanda tawadhu'nya seseorang di hadapan Allah. Akan dilihat orang itu sombong bila tidak mahu berdoa kepada Allah, walaupun dia beribadah. Akan dilihat orang itu takbur kalau tidak pernah menadahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah bersabda, innallaha yuhibbu al-mulihina fid du'a. Allah itu suka kepada hamba yang banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu didapati orang yang paling banyak berdoa adalah junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendak tidur berdoa, bangun tidur berdoa, ketika berwudu berdoa, selepas berwudu berdoa, masa salat berdoa, selepas salat berdoa, ketika makan berdoa, selepas makan berdoa, mau minum berdoa, selepas minum berdoa, memakai pakaian berdoa, membuka pakaian berdoa. Sekecil itu pun juga hadir di satu majelis, bangkit daripada majelis berdoa, sehingga kehidupannya tak boleh lepas daripada doa. Mana ada orang yang lebih berkat hidupnya daripada orang yang sentiasa berdoa pada setiap aktiviti yang dilakukan. Keluar daripada rumah berdoa,
Masuk rumah, berdoa. Masuk tandas, maaf cakap, berdoa. Keluar tandas, berdoa. Dengan demikian, hidup ini adalah perlu kepada doa. Tak sempurna hidup tanpa doa. Di dalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak permintaan yang ramai. Kadang-kadang orang hanya fokus dalam meminta kepada Allah akan pemberian-pemberian yang bersifat material atau bersifat yang ingin dilihat ataupun dirasa, lebih daripada meyakini adanya pemberian daripada Allah yang diberi bukan dapat dilihat, bukan dapat dirasa. Rezeki ini ada terbagi kepada rezeki yang boleh dilihat, boleh dirasa. Ada rezeki yang tidak dapat dilihat dan tidak dapat dirasa. Di antara permintaan yang diminta dalam hadis ini oleh Nabi SAW, meminta rezeki yang tidak dapat disentuh ataupun dilihat dengan mata, yaitu yang diminta adalah petunjuk, yang diminta adalah takwa, yang diminta adalah sifat iffah, yang diminta adalah sifat kayu. Nanti saya bahaskan apa makna satu-satu daripada permintaan itu. Intinya adalah jangan sekali-kali memandang rezeki hanya berupa harta yang boleh dirasa, atau berupa anak yang kita boleh seronok dengannya, atau berupa pasangan yang kita sempurna hidup bersama dengan pasangan, atau teman, atau jiran yang baik, dan seterusnya. Pangkat mungkin juga menjadi rezeki. Tetapi semua rezeki itu, sehat pun juga merupakan rezeki. Tapi ada rezeki-rezeki yang kita lebih memerlukan berbandingkan yang tadi disebutkan, walaupun kita perlu juga kepada itu semua. Kita perlu rezeki akhlak yang baik. Kita perlu rezeki sabar. Kita perlu rezeki redha. Kita perlu rezeki takwa. Kita perlu rezeki ilmu. Semua itu adalah rezeki juga. Sehingga kita tidak boleh hanya fokus kepada rezeki-rezeki yang hanya boleh dikesan dan dirasa, lalu mengetepikan rezeki-rezeki yang lebih utama, yang lebih penting, yang kepentingannya itu adalah manfaat yang kita dapat daripada rezeki itu di dunia dan juga di akhirat. Oleh sebab yang demikian, dalam hadis ini diajarkan oleh Nabi SAW meminta rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah rezeki berupa takwa, iffah, petunjuk, dan juga kekayaan. Allahumma inni as'alukal huda. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau hidayah. Setiap hari kita pun minta hidayah pada firman Allah, ihdinas siratal mustaqim. Apa itu hidayah? Bolehkah seseorang itu mendapatkan hidayah hanya dengan berdoa sahaja, atau mesti juga beramal? Rezeki berupa hidayah ini ada yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan secara langsung, sehingga orang itu terus mendapatkan hidayah tanpa dia dengar nasihat daripada sesiapa, tanpa dia mengetahui baca buku daripada buku apapun juga. Terus dapat ilham ingin berubah menjadi orang yang baik. Ada kalanya rezeki itu berlaku kepada seseorang dengan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala gerakan pada hatinya untuk berubah. Ada kalanya hidayah itu diberi melalui sebab, dengan membaca, dengan mendengar, dan seterusnya. Seperti yang berlaku kepada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Apa yang menyebabkan beliau mendapatkan hidayah memeluk agama Islam? Sebabnya adalah beliau mendengar kalau adik perempuannya memeluk agama Islam, lalu beliau datang ke rumah adik perempuannya dalam keadaan marah karena beliau waktu itu belum memeluk agama Islam lagi dan tak suka kepada baginda Rasulullah, maka datang ke rumah adik perempuannya untuk memarahi. Karena beriman kepada baginda Rasulullah, didapati adik perempuannya sedang belajar Al-Quranul Karim
Dan ketika Sayyidina Umar masuk, disembunyikanlah Al-Quran itu karena takut kepada Sayyidina Umar. Kemudian Sayyidina Umar memaksa kepada adik perempuannya untuk melihat Al-Quran yang dibaca. Akhirnya setelah diambil Quran itu dan dibaca, maka tersentuh hati Sayyidina Umar untuk menerima kebenaran yang ada dalam Al-Quran. Akhirnya beliau datang kepada Rasulullah, memeluk agama Islam yang sebelumnya membenci Nabi, maka berubah menjadi orang yang beriman kepada Nabi. Dia mendapat hidayah, tapi melalui sebab. Ada kalanya orang mendapat hidayah tanpa sebab. Seperti berlaku kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Dia beriman kepada Rasulullah SAW tanpa mendengarkan apa-apa daripada sesiapa. Nabi mengatakan, aku Rasulullah, aku iman. Terus seperti itu. Dan berlaku kepada beberapa sahabat yang lainnya. Dengan demikian, hidayah itu ada kalanya Allah beri langsung kepada seseorang dan berubah. Ada kalanya kita perlu untuk mencari dan diberi hidayah setelah kita mencari. Mengambil sebab untuk mendapatkan pemberian hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah yang telah memberi hidayah kepada kami. Kalau bukan oleh kerana hidayah daripada Allah, maka kami tidak akan mendapatkan hidayah. Ayat ini mengajarkan kepada kita bersyukur dengan nikmat pemberian hidayah, dan juga ayat ini memberitahukan hidayah itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hidayah ini terbagi kepada beberapa bahagian. Ada hidayah namanya hidayatu bayanin, hidayah penjelasan. Yang kedua, hidayah ini namanya hidayatu taufiqin atau ma'unatin. Hidayah berupa taufik dan bantuan dari Allah. Yang ketiga, ada namanya hidayah hidayatul kashfi. Hidayah dibuka laluan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk naik daripada hidayah yang biasa kepada hidayah yang lebih tinggi lagi, dan begitu seterusnya. Ketiga-tiga bahagian hidayah ini di dalam Al-Quran ada disebutkan tentang macam-macam hidayah yang saya sebut tadi. Yang pertama, hidayah itu bayan, hidayah penerangan. Allah Subhanahu wa ta'ala memberitahukan kepada hamba, ini baik, ini tak baik, ini hak, ini batil, ini jalan betul, ini jalan tak betul, ini ma'ruf, ini mungkar. Seperti wahdainahun najdain, dan kami beri hidayah kepada mereka dengan dua jalan. Ini jalan betul, ini jalan tak betul. Namun tidak semua orang yang tahu jalan yang betul diambilnya, dan tidak semua yang tahu jalan itu tak betul lalu ditinggalkannya. Berapa banyak orang tahu jalan yang betul tapi ditinggalkan, berapa banyak orang tahu jalan itu tak betul namun dilanggar dan dilakukan. Siapa yang tidak tahu salat itu wajib, tapi banyak orang tidak salat. Siapa yang tidak tahu zakat itu wajib, tapi ramai orang tak keluarkan zakat. Berapa ramai orang itu yang tahu yang tahu puasa itu wajib, ramai, tapi juga ramai yang tak berpuasa. Demikian juga berapa ramai orang yang mampu pergi ke haji namun tidak mau pergi ke haji. Tahu itu wajib tapi tak dilakukan. Berapa ramai orang yang tahu rasuah itu haram tapi ramai juga yang melakukan. Demikian juga dusta, demikian juga mengumpat, demikian juga mengaibkan orang, demikian juga merendahkan orang. Berapa ramai yang tahu dan berapa ramai yang melanggar juga. Dengan demikian pendedahan akan hidayah hak dan batil, orang itu tahu tapi tidak semua yang melakukannya. Tapi itu sudah merupakan rahmat dari Allah karena dia tahu. Di situ ada orang yang sama sekali tak tahu mana hak, mana batil, mana ma'ruf, mana mungkar, mana iman, mana kufur. Sehingga mereka dengan begitu buta untuk melihat yang mana baik, yang mana tidak, karena sama sekali
tidak mendapatkan hidayah hatta kepada peringkat yang pertama pada hidayah itu, yaitu hidayah penerangan. At least paling tidak, kalau orang itu tahu ini baik, ini tidak, ini ma'ruf, ini mungkar, kalau dia pun melanggarnya dalam keadaan dia sadar yang dilakukan itu salah, mungkin saja satu hari dia akan insaf dan kembali. Tapi kalau yang tidak tahu sama sekali, macam mana nak betulkan? Dan dengan demikian rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala kepada hamba ini dengan diberi hidayah. Yang pertama adalah hidayatu bayaan. Yang kedua adalah hidayatu at-taufiq atau hidayatu dilalah atau hidayatul ma'unah. Hidayah petunjuk, hidayah bantuan, hidayah taufiq ilham. Taufiq itu ilham dari Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah yang kita minta setiap hari dalam salat, ihdinas siratal mustaqim. Meminta kepada Allah hidayah untuk melakukan kebaikan. Tahu benda ini baik, lalu kita terpanggil melakukannya. Itu hidayatu taufiq. Tahu benda ini salah, kita terpanggil untuk meninggalkannya. Itu juga namanya hidayatu at-taufiq. Di saat kita tahu benda baik dan kita berazam melakukannya, mudah untuk melakukannya, itu kita mendapatkan hidayah taufik. Di saat kita tahu benda ini salah dan kita mampu meninggalkannya, kita mendapatkan hidayah, namanya hidayah taufik. Ini perbezaan antara hidayah pertama dan hidayah yang kedua. Yang ketiga, hidayatul kashfi anil hujub. Hidayah dibuka, dikasyaf oleh Allah subhanahu wa ta'ala hal-hal yang gaib menjadi nampak, hal-hal yang samar-samar menjadi jelas. Ini hidayah kesempurnaan iman di dalam hati, sehingga tidak ada lagi bagi seseorang yang sampai kepada hidayah ini, tak ada lagi benda yang gaib. Semuanya nampak jelas belaka, walaupun tidak dinampak. Seperti hal-hal yang gaib tentang nikmat kubur dan juga azab kubur. Hal yang gaib. Tapi bagi orang yang mendapatkan hidayah ini nampak jelas. Bukan jelasnya bentuk nikmat dalam kubur atau bentuk azab dalam kubur, tapi keyakinan terhadap nikmat kubur dan azab kubur. Demikian juga surga, neraka, pahala, dosa nampak baginya dengan jelas, dengan keyakinan, bukan dengan dilihat secara fisikal. Hal ini pernah berlaku kepada sahabat Nabi SAW bernama Harithah. Ditanya oleh baginda Rasulullah, "Kaif asbahta ya Harithah?" Hai Harithah, bagaimana keadaanmu pagi ini? Katanya, "Asbahtu mu'minan billah." Saya adalah pagi ini beriman kepada Allah. Semalam tak beriman ke? Memang dia beriman, tapi kali ini dia something yang dia rasa berbeza dengan sebelum-sebelumnya. Kata Nabi, "Apa tanda iman kamu?" Katanya, "Rasulullah, sekarang ini bagi saya antara batu dengan emas sama bagi saya. Dan saya seakan-akan melihat orang-orang di surga sedang menikmati indahnya dan nikmatnya surga. Dan saya melihat orang-orang di neraka sedang kesakitan karena pedihnya azab neraka. Surga belum ada penghuni, neraka pun juga belum ada penghuni. Tapi gambaran penghuni surga ada dalam Quran. Gambaran orang penghuni neraka juga ada dalam Quran." Itulah hidayah yang didapat, diyakini secara jelas dengan hati dan keyakinan yang didapat oleh Sayyidina Harithah. Seakan-akan saya melihat arusnya Allah subhanahu wa ta'ala. Di mana arusnya Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga boleh nampak oleh matanya Harithah. Sejauh mana mata boleh menyaksikan arusnya Allah subhanahu wa ta'ala, bukan mata kasar, tapi mata hati berupa iman yang mantap di dalam hati dan dada Harithah. Itulah hidayah al-kashf anil hujub, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Orang-orang yang mengambil jalan hidayah aku buka pintu-pintu hidayah yang lain. Dia sudah dapat hidayah, dia jalan terus, dibuka pintu-pintu hidayah yang lain. Pintu hidayah yang lain ini yang tak ada sempatan sampai dia meninggal dunia. Habislah umurnya, bukan hidayahnya habis. Hidayahnya tak ada penghujung karena pemberian Allah tidak ada penghujung.
Jadi minta hidayah ini bukan permintaan yang biasa, super luar biasa meminta hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa. Aku mohon kepada Engkau ya Allah ketakwaan. Saya katakan tadi hidayah ini ada kalanya diberi oleh Allah, ada kalanya orang berusaha untuk mendapat. Macam mana orang berusaha untuk mendapat? Adalah dengan amal saleh dan juga bersama dengan orang-orang yang beramal saleh. Amal saleh menjadi sebab hidayah untuk mendapatkan amal saleh yang lebih tinggi lagi. Maksudnya di sini amalnya sama, rasa dalam amal itu berbeza. Untuk kita mendapatkan hidayah, salah satunya adalah bersama dengan orang-orang yang beramal saleh. Dengan demikian ada cara mendapatkan hidayah. Yang pertama melalui amal, yang kedua melalui bersama dengan orang-orang yang beramal. Ulaika alladzina hadallah fabihudahum iqtadih. Mereka itu para anbiya, para rasul, para aulia, para ulama adalah orang-orang yang diberi hidayah oleh Allah. Maka hendaklah kamu ambil hidayah dengan mereka, ikuti mereka. Perintah daripada Allah ikuti mereka ini adalah untuk mendapatkan hidayah. Apa sebab? Sebab mereka sudah mendapatkan hidayah. Permintaan yang kedua adalah meminta tuqa. Tuqa di sini takwa. Kita semua selalu diingatkan khutbah di Jumat, takwa itu mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah dan juga meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Ya, itu definisi takwa yang ma'ruf. Dijelaskan definisi takwa juga yang kedua, antaj'al bainaka wa baina maharimillahi wiqayah. Hendaklah kamu menjadikan penghalang antara diri kamu daripada apa yang diharamkan oleh Allah, penghalang. Apakah penghalang itu? Adalah pengawasan Allah kepada kamu. Seperti mana kita malu melakukan hal-hal yang dilarang di hadapan orang, atau kita takut melakukan hal-hal yang dilarang karena ada orang yang akan menghukum kepada kita, maka kita tak buat benda itu. Kenapa pencuri itu mencuri senyap-senyap? Sebab kalau terang-terang dia kena tangkap. Kenapa orang itu kalau dia lalu di highway lalu wis bagi tahu hati-hati di hadapan ada polis, so dia tekan break untuk dia slow down karena takut kena saman, atau dibagi tahu di hadapan ada speed trap, maka dia kurangkan daripada 100 kelajuannya kepada 90 karena batasannya 90. Apa sebabnya? Dia takut kepada pihak yang boleh menyaman dia. Apa bukti takutnya? Dia slow down tadi. Bayangkan kalau kita ingin melakukan perbuatan maksiat yang Allah awasi, Allah tengok kita, mungkin orang tak nampak, maka merasa diawasi oleh Allah saat kita ingin melakukan perbuatan yang haram, itulah bahagian daripada takwa. Antaj'al bainaka wa baina maharimillahi wiqayah, menjadikan antara kamu dengan apa yang diharamkan oleh Allah kepada kamu itu adalah penghalang. Apakah penghalangnya? Pengawasan Allah terhadap diri kamu. Ketakwaan ini juga levelnya tidak sama. Setiap orang memiliki level takwa yang berbeza. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar bertakwa, tapi level ketakwaannya tidak sama. Oleh sebab itu, orang beriman pun diperintahkan untuk bertakwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang beriman, bertakwa kamu kepada Allah. Masih walaupun dia sudah iman, masih diperintahkan untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam al-afaf. Al-afaf daripada kata iffah. Iffah ini menjaga diri dari hal-hal yang tidak sepatutnya dilakukan. Menjaga diri hatta di dalam berbuat dosa pun tetap dia menjaga dirinya. Yani ada kalanya iffah itu ketika orang berbuat dosa. Macam mana orang berbuat dosa kena mesti iffah?
Yakni kalau orang itu tergelincir melakukan dosa atau dia ketagih melakukan dosa, hendaklah melakukan dosa itu sendiri yang dia ketagih dalam keadaan dia tidak mendedahkan perbuatan dosa. Itu bahagian daripada menjaga kehormatan hatta ketika melakukan dosa. Kullun nasi mu'afan, setiap orang itu terpelihara kehormatannya. Hatta orang berbuat dosa, Illal mujahirun, kecuali orang-orang mujahirun. Siapa orang mujahirun? Orang berbuat dosa tak diketahui oleh orang, tapi dicerita dan bangga dengan orang lain. Semalam aku buat itu, atau lepas aku buat ini, tanpa dia merasa malu dengan perbuatan dosanya. Ini orang tak ada iffah di saat berbuat dosa. Seharusnya kalau seorang itu melakukan dosa karena tergelincir atau silap, hendaklah dia hormati dirinya untuk tidak menceritakan kepada orang lain.